Сергей Гавин шачсь Москусо, но кельгевсь тензэ мокшэрзянь мазый вазтнэ. Идькс пингенс художниксь ютавтызе Ковылкинань районсо. Мокшэлейть Тырвасо сон сёрмадызень васенце эскизэнзэ, конат сельде ютавтовсть гобелен лангс. Художниксь ламо сёрмады итяка пинг тонавты те тевти одтнэнь. Выставканцесэ невтневить ведьгеменде ламо картина, конат сёрмадсть гобеленсэ. Сон марсо сюлмазень изобразительной искусствань лия видтнэнь, графикать, живописть. Стилистическая особенность его творчества заключается в просто неимоверных композиционных решениях гобелена и в очень тонких цветовых сочетаниях. То есть такое большое количество цветовых нюансов, которые мы видим в гобелене, конечно, это ставит его на вершину такого художественного наследия именно в ткачестве. Эряви азомс, гобеленсэ крыжаки сёрмады картинат. Огарёвонь лемсэ университетсэ панжсь отделения, косо преподавателсь Людмила Левина тонавты те тевти одтнэнесэ. Сон виензэнь вельде и теевсь Сергей Гавинэнь выставкац. Сонзэ уже тесэ вечксызь, содасызь и ламо содасызь сонзэ. А роботанзо сонзэ лембеть, шумбрат, многоплановый, то, что сонзэ ули и темазо интересную, да, пек интересную. Сон может и по композиции разноплановый, да. И еще сонзэ графика, те пастель, уголь, те тоже пек сложная техникась. И сон ломанесь алкукс шумбра, вадря и мазый. И, наверное, ломатинейстэ и валдочись, и парочись, и сескмоли, и всех сидят мазыть роботать сонзэ. Сергей Гавин кундась те шуростонть тевтеме, зярдо тензэ ульсь комась кизэ. Гобеленсэ сёрмадоматнеэзэ васенцеде, кода те тиндеви выставкатнесэ. Тядо мейле салазе сон мелензэ и таколдозь ванынды сей художникень творчествасныл мельге, кие сёрмады гобеленсэ. Сергей Владимирович тени сонсь сатызень те тевсэ ине цютёкшнэнь. Делается очень просто. Это пересечение, переплетение нити утка, цветной нити, с натянутыми нитями основы. Вот переплетая между собой вот эти нити, получается вот такой, ну, это такое простецкое репсовое переплетение. Вот. Так делают любые, так сказать, самые простые ткани. Художникть роботанзо несэ неявить сон мелензэ арсеманзо. Перьфпельть марто соцксонь кирдемась и корхнемась макссь од темат и лисинь их кедьалдонзо мелень салай картинат. Сергей Гавин невтнезень эсь роботанзо ламоц выставкатнесэ, конат ульсть Афантик Россиясо, но и омбо масторсо. Сынь ванкшновить Москвань, Пензань музейтнесэ, атявто же Франциясо, Англиясо, Испаниясо, Чехиясо. Саранскойсэ выставкась моли нилеце мартти самс. Петр Капков, Максим Спиридонов, Кулят.